Rooj teb no kho siab kawg na, peb nyob rau lub zos Naj Yab, moos Vias Thoos na. Ces peb ho nyob rau theem pem ntej zog lawm na yom, peb nyob rau ntawm lub zos Vas Him na. Zos Nas Xuab lub no yog ib lub pas noov uas loj thiab muaj muaj ib co ntses pas qhaub lawm, ntses pas qhaub loj loj tag zog na yom. Nyob hauv no peb tuaj nuv mas laib kawg lawm. Lub pas noom no mas lub caij ntuj qhua mas nws qhuav tas lawm, tab sis mas lub caij ntuj nag ces nws loj loj li qhov nej pom no na. Nws loj li no yom. Lub roob puag tim zoo nkauj kawg. Ces kuv coj peb mus saib tsob tshuaj nplooj xyoob na, hais tias nyob rau thaj tsam zoo li cas na. Tuaj ces kuj yuav tuaj mus tej hav xyoob zoo li no xwb na. Tej hav xyoob zoo li no xwb na yom. Hav zoov hav xyoob zoo li no. Thaum ntawd mas kuv kuj pom no muaj thiab na. Tuaj xyuas seb puas muaj os. Xyov puas muaj na. Cas nkaus li tsis pom muaj lawm. Mus yos rau sab pem no seb. Ub, ntawm no muaj ntau luaj li. Ntawm no na. Cov no ces yog tag nrho li na. Ntawm no tshuaj nplooj xyoob na. Ntau tshaj plaws li na. Tag nrho tom tej no los yog tib si. Ces tshuaj nplooj xyoob ces zoo no xwb tiag. Tshuaj nplooj xyoob na. Tshuaj nplooj xyoob ces nws yog cov zoo no xwb na. Nws tsis yog cov zoo cas li na yom. Koog ntawm no na, tag nrho koog no ces yog tshuaj nplooj xyoob xwb na. Ces kuv yuav thaij li no rau nej saib xwb os, hais tias nyob tej chaw muaj muaj hav xyoob, muaj muaj hav ntoo, muaj zoo li no, rau li no xwb na yom. Ces nws zoo li no xwb, muaj muaj hav zoov li no na. Kuj muaj tej tsob ntoo loj thas mas xaj zoo nkauj li no na. Ces peb tuaj saib tshuaj nplooj xyoob li no xwb na. Siv sij hawm tuaj ib me pliag thiab na yom, thiaj tuaj nrhiav pom thiab na. Ntawm no na, ces kuv kuj rov qab los ntsib tsob tshuaj nplooj xyoob ntawm no na yom. Qab los ntsib tsob tshuaj nplooj xyoob nyob ntawm no, tsob no na. Tab sis mas dab tsi muaj noj noj nws khi khi na yom. Tsob zoo li no ne, nej puas paub? Tshuaj nplooj xyoob ces yog tsob zoo li no los mas, nyob rau tej av zoo no xwb. Ces koj mus pom pem tej hav zoov ces nws nyob li no xwb. Nyob xyaw tej niag zoo li no ne. Tom no twb muaj ib tsob nyob nrad thiab ne yom. Muaj ib tsob nram no thiab. Nyob xyaw tej qhov niag zoo no xwb tiag. Zoo li no xwb na. Ces kuv los thaij nrog rau nej saib xwb na yom. Ces li no xwb na, peb mam li saib nyob rau lwm zaus.